Георги хӑйӑвӗ, Хӗрлӗ ҫӑлтӑр, Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм, Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ – Чӑваш Ен тӗп хулин чӳречисенче ҫак паллӑсене курма пулать. «Ҫӗнтерӳ чӳречисем» акци пӗтӗм ҫӗршывӗпех пырать. Чӑваш Енре пурӑнакансем те хастар хутшӑнаҫҫӗ унта. А ку ҫулӑм ма ялан ҫунать? Ҫулӑм ялан ҫунать вӑл вилнӗ салтаксене, офицерсене асӑнса, паттӑрсене асӑнса ҫунать. Ҫавӑнпа та вӑл ялан ҫунакан ҫулӑм тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Катя Маленкова 7 ҫулта пулин те вӑрҫӑ пирки нумай пӗлме тӑрӑшать. Кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравне ашшӗ-амӑшӗнчен тӗпчесе пӗлет. Ҫӗнтерӳ чӳречине Маленковсем ҫемйипех илемлетеҫҫӗ. Кунта эпир хамӑр шухӑш-кӑмӑла ӗнтӗ паттӑрлӑх темипе тата Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса килет. Вӑл енпе ӗнтӗ ачасен шухӑш-кӑмӑлне ваттисене хисеплеме тата паттӑрлӑх тематикипе ӗнтӗ малашне те вӗрентес тетпӗр ӗнтӗ. Маленковсен ҫемйинчен вӑрҫӑна 3-ҫӗн кайнӑ. Вӗсене тав туса чӳрече ҫинче 3 тӑрнана сӑнланӑ. Вилнӗ салтак чунӗсем тӑрна пулса тӳпене вӗҫеҫҫӗ-мӗн. Кунтах кӑвакарчӑнсем, тӑнӑҫ пурнӑҫ паллисем, хӗрлӗ тюльпансем. Ҫӗнтерӳ кунне 75-мӗш хут уявланине те палӑртнӑ. Акцие хутшӑнакансем чӳречене мӗнлерех капӑрлатмаллине хӑйсемех палӑртаҫҫӗ. Ытларах чухне кантӑк ҫинче кӑвакарчӑнсем, хӑмпӑсем, ҫӑлтӑрсем, тӑрнасем, ӗмӗр сӳнми ҫулӑма, 9 тата 75 хисепсене курма пулать. Капӑрлатнӑ чӳречесем умӗнче паян каҫхине ҫемьепе пухӑнма тепӗр сӑлтав пур. 22 сехетре ҫӗршывӗпех «Ҫӗнтерӳ хунарӗ» акци иртет. Вӑл вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса иртӗ. Хунарсене килтен тухмасӑр кашни ҫын ҫутма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.